Ezekiel bung 45. Gamsunga Toupa tan. Huailouin leng goutan dinga gam na hawm hun chiang un, gam seh siangthou Toupa kianga thilpiak na bawl ding uhi. A dunglam tong 25,000, a vailam tong 20,000, a pum a in gam siangthou ahi ding hi. Hiai mun siangthou a dingin a dung leh vai tong 500 tuaktuak kimvel ahi ding a, a kimvel in tong 500 a za mun awng a om ding ahi. Huan hiai tehsa akipan in a dung tong 25,000 leh a vai tong 10,000 na tehkhe ding a, huaiah mun siangthou pen a om ding ahi. Gam seh siangthou bel mun siangthou a na sem mi a, a na sem dinga Toupa hong naih siampute a ding ahi ding a, a inn mun ding un leh mun siangthou dinga gam siangthou ahi ding hi. Mun dang a dung tong 25,000, a vai tong 10,000, Levi chi temple a na sem mite tuam dingin a tenna khopi dingin a om ding ahi. Gam seh siangthou latsa zul ah khopi tan a vai tong 500 leh a dung tong 25,000 a na sep ding uhi. Israel inkote pumpi a ding ahi ding. Kumpi tapa gam ding. Huan kumpi tapa tan bel gam siangthou latsa leh khopi tan malam a tumlam a tumlam nga in, suahlam a suahlam nga in a om ding ahi. A dung bel tumlam gamgi akipan a suahlam gamgi pha in gam seh dang tan mah ahi. Huai bel Israel gam a amah tantuam ahi ding hi. Ahi, ka vaihawmten ka mite a nuaisiah nawn kei ding ua, Israel inkote a nam tuam dan bang zel un gam a pe zaw ding uhi. Vaihawmtupa dia dan khun. Toupa Pathianin hichiin a chi: Aw Israel vaihawmte aw, hun ta hen, hiamgamna leh kigapna tawpsan ta unla, diktat taka vaihawm leh diktat a hih ching ta unla, ka mite delhkhiak nak pen tawpsan ta un, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Bukna dik, ephah dik leh bat dik na zat ding uh ahi. Ephah leh bat a kikim ding uh ahi. Bat homer seh 10 a khen seh khat ahi ding a, ephah leng homer seh 10 a khen seh khat ahi sam ding. Homer akipan a tehkhiak ding ahi ding. Huan sekel bat gerah 20 ahi ding a, sekel 20 toh sekel 25 toh sekel 15 gawmkhawmna mina uh khat toh kikim ahi ding hi. Huan hiai thillat na lat ding uh ahi ding. Buh homer khat zel ah ephah seh guk a khen seh khat leh buh man homer khat zel ah ephah seh guk a khen seh khat na pe ding uhi. Huan sathau lat dan ding kor khat zel ah bat seh 10 a khen seh khat, kor bel bat 10 ahi. Israel gam gantatna mun hoih akipan belam hon lakah 200 zel ah a nou khat nek ding lat dingin halmang kithoihna dingin lemna thillat dingin amaute hihsianna bawlna dingin a lat ding uh ahi, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Gama mi tengtengin Israel vaihawmpa kiangah huai thillat a pe ding uh. Ankuangluina ah, kha thak ah, Sabbath ni ah, Israel ankuanglui ni sehsa tengteng ah halmang thil hoih, halmang kithoihna nek ding lat, dawn ding latte lanin a ngaihtuah ding a, khelh ziaka kithoihna nek ding lat, halmang kithoihna lemna thillat, Israel inkote kisiansakna dinga in aman a tumsak ding ahi. Nopbawl nite. Toupa Pathianin hichiin a chi: Kha khatna, huai kha a ni 1 niin ganhon apan bawngtal tuai gensiat bei na la ding a, mun siangthou a na siangsak ding hi. Huan siampu in khelh ziaka kithoihna sisan a la ding a, temple kongpi biang leh maitam doh dan ning lite ah leh huang sungnung zaw pen kongpi bangka ah a tat ding hi. Huai kha a ni sagih niin hihkhak hiam, theihlouh ziak hiam a thil hihkhial mite adingin leng huchi mah bangin na hih ding a, huchibangin temple hihsianna na bawl ding hi. A kha khatna, huai kha a ni 14 niin Paikan ankuang na lui ding ua, huan ni sagih sung tanghou silngou sohlouh na ne ding uh. Huai niin vaihawmpan amah leh a gam a mi tengteng adingin khelh ziaka kithoihna ding bawngtal tuai a tum ding ahi. Ankuang lui hun ni sagih sung tengin bawngtal tuai gensiat bei sagih leh belamtal sagih zel Toupa adingin halmang kithoihna dingin a tum ding. Huan khelh ziaka kithoihna dingin niteng a keltal khat toh, huan tanghou lat dingin bawngtal khat zel a ephah khat, belamtal khat zel a ephah khat leh ephah khat zel a sathau hin khat a tum ding hi. A kha sagihna, huai kha a ni 15 ni a ankuang luina ah ni sagih sung huchibang mahin a hih ding a, khelh ziaka kithoihnate, halmang kithoihnate, tanghou latte leh sathau latte a tum ding ahi, a chi hi.